Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salam nasi dan kehujanan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahil mutafarrid bismihil asma' المختص بالملك العزل الأحمى الذي بعث فيهم رسولا من أنفسهم عربا وعجما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله ووالده وولده والناس أجمعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. Fadilatul masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh masyarakat yang kami hormati dan kami muliakan, wabil khusus guru urang sadaya, keluarga abah beserta ibu, keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Muhajirin Babakan. Kita doakan bersama mudah-mudahan senantiasa berlimpah kesehatan dan kebarokahan. Aparatur pemerintahan baik sipil maupun TNI Polri, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat. Mudah-mudahan orang kabeh anu hadir senantiasa menjadi orang-orang yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sahibul bait sakeluarga urang doakeun mudah-mudahan ieu pesantren janten pesantren anu barokah. Dikeluarkeun para ulama-ulama anu saleh. Jadi orang-orang yang meneruskan dakwahnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Dina poe-poe ieuna dayeuna dina ieu bulan seluruh umat Islam di seluruh penjuru dunia mengangkat syukur setinggi-tingginya atas nikmat agung rahmat mulia anu dicurahkeun ku Allah. Nyaeta kelahiran junjungan urang baginda Nabi besar Muhammad. Kunaon umat Islam di seluruh penjuru dunia mun asup bulan Mulud kabeh rame, kabeh senang. Disebutkan ku Ibnu Katsir bahwa nu ngaranna iblis eta 4 kali ceurik nangis kaduhur. Hiji ketika iblis dilaknat oleh Allah, nangis eta iblis. Anu kedua ketika iblis dikeluarkan di surga, nangis eta iblis. Anu katilu ketika iblis diusir dikeluarkan ke dunia, diturunkan ke dunia, nangis sedih eta iblis. Anu kaopat iblis nangis kapan? Ketika lahirna junjungan urang baginda Nabi besar Muhammad, nangis eta iblis. Tanah diangkat ka luhur, guling dina tanah, nangis eta iblis, sedih kalawan kelahiran junjungan urang. Berarti di mana-mana mun aya jelema nu beuki karena muludan eta turunan iblis mah. Sebab ti mimitina nu nangis karena kelahiran Nabi, teu senang karena kelahiran Nabi eta ieu. Hatur
urang kabeh umat Islam dengan keberadaan Nabi, dengan kelahiran Nabi, dengan datangnya Nabi, maka urang kabeh diangkat oleh Allah menjadi khairul umam, menjadi sebaik-baiknya umat, menjadi seindah-indahnya umat, menjadi semulia-mulianya umat. Tidak lain dan tidak bukan kabeh barokah kelahiran junjungan urang baginda Nabi besar Muhammad. Kabeh ngayakeun muludan di mana-mana, alhamdulillah aya nu muludana diayakeun, acarana sodakohan. Mun di Serang, di Cilegon panjang. Samuna sabakul bandeungna hiji. Jeung urang di turang Cilegon Bu nya. Lain urang di ngan di Cilegon eta baheulana ti dieu aslina. Ayo numuludanna pengajian membaca sejarah Nabi, dibacakan dalam untayan syair yang indah, marhaba, sentuturor, dia ulangi, atibai, saraful anam, berjanji dan sebagainya. Aya deui nu aya penglihatan maulid Nabi diayakeun dengan pengajian membahas syama'ilul Muhammadiyah, akhlaknya Nabi, hidupnya Nabi, sifatnya Nabi, semua anu dilakukan ke orang kabeh dalam rangka kita senang, dalam rangka kita bersyukur bahwa Allah mengangkat kita semua, menjadikan kita umat baginda Nabi besar Muhammad. Bapak Ibu nu ngaranna Nabi jeung Rasul itu pilihan Allah. 124.000 Nabi dan Rasul, 313 anu jadi Rasul, 25 anu disebarkan di Quran, 5 anu diangkat jadi ulul azmi, hiji anu diangkat jadi pimpinan para Nabi dan Rasul, maka semuanya adalah pilihan Allah. Mata naon bae nu aya di Nabi dipilih kok. Ada orang mengatakan Nabi Muhammad itu manusia. Iya, betul, Nabi Muhammad manusia. Tapi bukan sembarang manusia. Beliau tidak sama dengan kita. Beliau sebaik-baiknya makhluk Allah. Pak, Nabi itu ngelihat ke depan sama ke belakang sama. Kalau ada orang berdiri depan Nabi, kelihatan. Kalau ada orang berdiri di belakang Nabi, kelihatan. Nggak usah muter katukan, ente. Coba ayat bisa gitu di dia ayat. Mun aya nangtung di tukang, kudu muter ka tukang. Nabi mah henteu. Fadolatuhu tahirah. Kotoran Nabi itu suci. Abdullah bin Zubair pernah minum darahnya Nabi. Nabi bekam diambil darahnya, dikumpulkan di mangkok. Begitu dibuang, mau dibuang, diminum sama Abdullah bin Zubair, eta getih sama mangkok. Namun cek Nabi, ya jidan narbatna, seumur hidup engkau tidak akan sakit perut. Nabi itu keringatnya wangi. Ada ibu-ibu Ansor lomba minyak wangi. Masing-masing ngaluarkeun minyak wangi. Siapa minyak wanginya paling hebat, paling bagus, paling wangi? Ternyata ada seorang ibu ngaluarkeun sapu tangan. Begitu dicium minyak wanginya paling wangi, paling enak baunya. Ketika ditanya, merek apa itu minyak wangi? Jawabnya, keringatnya Nabi. Kalau Nabi duduk di satu tempat, bau wanginya tidak hilang 3 hari 3 malam. Jadi mun kamari Nabi aya di dia, bau harumnya 3 poe 3 beuting teu leuwih. Beda jeung salaki ibu-ibu. Haseumna saminggu teu leuwih. Nabi itu matanya merem tapi hatinya tidak tidur. Matanya tidur tapi hatinya tidak tidur. Maka Nabi kalau tidur, bangun tidur langsung sholat, batal wudunya. Kunaon? Sebab Nabi kalau tidur hatinya tidak tidur. Beda dengan orang kabeh mata melotot, ari hati beureum. Beres pengajian ditanya, tadi Kiai ngomong naon di pengajiannya? Teuing naon? Tadi duduknya di hareup nya. Ngadenge. Teuing ngomong naon? Berarti hatena Allah berikan Nabi semua kemuliaan. Kalau Nabi Isa, kalau Nabi Musa dibelahkan lautan, Nabi Muhammad bulan dibelah. Kalau Nabi Musa batu dipukul keluar air, Nabi Muhammad tangannya keluar air. Kalau Nabi Sulaiman mengerti omongan binatang, Nabi Muhammad ngerti omongan tangkal korma.
Kalau Nabi Isa mampu menghidupkan orang yang sudah mati, Nabi Muhammad batu bisa ngomong. Kalau orang hidup, orang mati hidup lagi, tadinya hidup, tapi lamun batu bisa ngomong, kan pernah batu ngomong. Maka Allah pilih semua kemuliaan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad. Kita mata kurang kami syukur kepada Allah. Tapi dari semua kemuliaan itu, dari semua anu diturunkan ke Allah melalui Nabi Muhammad, Allah tidak memuji Nabi Muhammad karena tinggi derajatnya. Allah tidak memuji Nabi Muhammad karena banyak umatnya. Allah tidak memuji Nabi Muhammad karena kemuliaan yang Allah berikan. Tapi Allah memuji Nabi Muhammad karena akhlaknya. Ya Rasulullah, anu pangberatna di mizan yaumul kiamah, di timbangan poe kiamat ya Rasulullah. Salat bukan, puasa bukan. Apa ibadah pangberatna di timbangan hari kiamat? Kata Nabi, husnul khuluq, akhlak yang baik. Ya Rasulullah, orang yang paling baik itu mana? Yang banyak sholatnya? Bukan. Anu banyak puasanya? Bukan. Siapa yang paling baik di antara manusia? Ahsanukum akhlaqan, yang paling baik akhlaknya. Ya Rasulullah, tetangga saya kalau malam sempat sholat sampai pagi, kalau malam baca Quran sampai pagi, tapi kalau pagi sok nyacahan tetanggana. Kata Nabi, neraka. Sholatnya sampai pagi ya Rasulullah, cuman kalau pagi nyakitin orang. Kata Nabi, neraka. Ibu-ibu untung kula tuh sholat sampai subuh. Atau sholat kita pasti kamu nutus sholat. Tetangga saya kalau malam sholat sampai pagi enggak, baca Quran sampai pagi enggak, tapi kalau pagi tidak pernah nyakitin orang. Kata Nabi, hiya fil jannah, nuk itu asup ke surga. Jadi akhlak ia menjadi tolak ukur kemuliaan. Jadi akhlak ini menjadi standar utama seorang hamba itu dimuliakan atau tidak oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu jadi masalah kurang ayeuna yang hilang dari masyarakat kita, yang hilang dari rumah kita, yang hilang dari keluarga kita, ayeuna akhlak. Benar? Urusan ekonomi kabeh hebat, Bu. Baheula nu imah di keramik, ayeuna di keramik. Bahkan aya imah ayeuna memakai AC, baheula teu boga motor, ayeuna boga motor. Adapun imah parkir motor tilu kreditan kabeh. Kes. Berarti urusan ekonomi urusan pendidikan naik. Ayeuna kabeh ngaratieun ngaranna HP, masya Allah lah ibu udah TK 4 tahun geus megang HP. Udah TK 3 tahun marawa HP. Cek saya meureun nabeuteung ibu-ibu aya toko HP. Kita hebat dalam urusan yang lain, tapi semakin turun urusan agama kita, semakin menurun urusan moral dan akhlak kita. Benar. Dulu nungarana anak nurut ka kolot, nungarana anak patuh ka kolot. Masya Allah, ayeuna mah aya anak nyarekan kolotna, aya anak ngusir orang tuana, aya anak ngajual tanah kolotna loba akum eta mah. Dulu yang namanya istri bakti ka salaki, patuh nurut ka salaki, ya Allah ayeuna ibu bodorak ka salaki. Di ditu kayak ibu melototan salakina, bahkan di Cilegon mah aya ibu nimpuk salakina. Bapak datang ke kula cerik, ditanya ku kula kunaon cerik, digebukan ku istri bolokon dia. Ibu sholat yang banyak, ibu ngaji yang banyak, ibadah yang banyak, doraka kasalaki sejengkal teu diterima ibadah aku. Ibu-ibu kadubung pulang ngaji gitu. Mungkin ngaji pulang. Ibu sholat yang banyak, ngaji yang banyak, ibadah yang banyak, doraka kasalaki sejengkal teu diterima ibadah aku. Eta nu aya di hadis. Mun aya ibu-ibu ngomong salakina ka salakina Kang, kula mah kaduhung di kajeun
belakang ya kan uhum. Ngan kagol we anak 10. Kalau ada seorang wanita, seorang istri ngomong sama suaminya, "Kak, kula menikah jeung kakak ieu, can pernah senang, sedih penuh aya, masalah penuh aya. Hobil teh amalo, kabeh amalna dibuang ke Allah." Mata awe mun hayang asup surga pangeunahna, panggampangna, panglobana di surga. Hiji, ibu taat ka Allah, ibadah nu wajib-wajib dijalankeun, salat nu wajib ulah ditinggalkeun, syukur-syukur ditambahan salat sunnah, puasa nu wajib dijalankeun, syukur-syukur ditambahan puasa sunnah mun kuat, mun teu kuat nu wajib ulah ditinggalkeun. Tambah hiji deui, hiji doang kabeh nu wajib jalankeun, syukur-syukur ditambah nu sunnah, tambah hiji deui naon? Bakti ka salaki, taat ka salaki, setiap abwabul jannah zamaniyah dibuka eta pantos surga 8 kabeh. Gampang teu? Gampang teu? Nurut ka salaki. Kata Nabi, istri yang baik, istri yang salehah sama suami itu kalau dipandang sama suami menyenangkan hati suami. Ibu mun salaki datang senyum, boga beas deuri. Boga duit senyum. Pokoknya senyum ya mun aya salaki. Kita ujung-ujungna salaki ngomong kasurupan majikan gua. Ya Masya Allah, suami istri ribut sekebun binatang di bawah imah kabeh. Ibu punya suami nggak kerja, boga anak salapan, kerjanya ngopi doang jeung ngarokok. Dipanggil anaknya, "Neng, bapak dia atau bapak dia ngopi jeung ngarokok sedang eta." Cek bapana bener, indung dia cerewet siga bebek lah. Cek anakna aing ka bapak pulang teh, ibu aing bebek we nggak saha kieu. Bu, syukuran boga salaki hideung syukuran. Alhamdulillah laki kula mah hideung. Mun ibu boga salaki hideung kapanasan ti isuk nepi ka sore moal katempo hideung moal. Paling ge biru dong. Ya. Ayeuna ge loba nu jadi bapak-bapak teu boga akhlak ka anak istrina aya. Aya bapak-bapak kana guruna hade akhlakna, aya bapak-bapak ka tetanggana bagus akhlakna, aya bapak-bapak ka baturna bagus akhlakna. Begitu pulang ke rumah jeung anak istri teu boga akhlak. Aya nu kitu? Nah naon we aya di dieu. Kata Aisyah, saya berumah tangga bersama Nabi, tidak pernah Nabi membentak saya, tidak pernah Nabi melototin saya. Itu berumah tangga sama Nabi. Kata Anas bin Malik, khadamtu Rasulullah, saya Nabi di rumah Nabi, pembantu Nabi 10 tahun, can pernah dibentak ke Nabi. Eta pembantunya, ulah tanya ke istrinya. Nabi itu kalau mau jalan-jalan sama istrinya Aisyah, begitu mau naik onta, Nabi letakkan tangannya, kata Nabi, "Aisyah, injek tangan saya." Diangkat Sayyidatina Aisyah naik ke luhur onta, injek tangan saya. Ayang tadi dia ibu-ibu mau naik jalan-jalan jeung salakina, dibawa ke pantong mobil ke salakina aya. Oh, kiai mobil lagi itu boga. Kadang-kadang salah kiai itu tengah artinya, Bu. Jarang-jarang muji sama istri, Masya Allah, istri dandan 2,5 jam di kondangan. Keluar di kamar, muka bengep semua, merah kuning hijau aya kabeh, pakai baju burung bisa, tetap jam 1:30 burang ya tadi. Begitu keluar kamar nanti sakit aja, Allah kulit tampil gede amat ya. Jadi masalah kita ini zaman sekarang masalah Maka hadirin rahimakumullah, kenapa orang dulu itu hebat? Kenapa orang dulu itu luar biasa?
Kenapa Nabi berhasil mendidik sahabat, sahabat berhasil mendidik tabi'in? Ada dua akhlak yang paling menonjol, ada dua sifat yang istimewa yang dimiliki para pendahulu-pendahulu kita. Apa? Orang dulu satu yakin ke Allah. Kurang bagi kurang yakin ke Allah. Ayah ibu dok naik ke bawah najro salat tuh. Dina sholatin dok naik. Wah ya sukan bias naik. Wah mati modar itu sekalian. Bapak ibu nungarana rizki urusan Allah, syakfir rizki, syakfir razik. Bapak terpercaya, ibu terpercaya karena rizki berarti terpercaya ke Allah. Bapak ibu ragu sama rizki berarti ragu ke Allah. Sebab rizki yang ngatur urusan Allah. Ikhtiar wajib, kasab kudu, ikhtiar perlu. Ulah percaya karena kasab, karena usaha, karena ikhtiar. Kudu percaya karena menciptakan ikhtiar Allah subhanahu. Maka rizki ulah diukur pakai kepala, ternyambung. Nyanya untuk sholat suki. Hari pulang rajin sholat, rajin puasa, penyakit rombongan. Di kampung pula di Litung di Cilegon ya bapak, alhamdulillah melak kangkung doang berangkat haji. Isu kangkung dipelapeti ngadoa Allahumma ya Allah yang berangkat haji. Terpercaya karena kangkung ente, tapi percaya Allah bisa ngeberangkatkan haji. Alhamdulillah sekali panen kangkung berangkat haji. Barokah ngejual kangkung jeung kebon-kebonna. Tapi kan berangkat haji. Makanya Bapak Ibu, supaya keyakinan kita kepada Allah hebat, pinter, kuat. Orang dulu tuh kadang-kadang ikhtiarnya gak masuk akal tapi jadi sebab yakin. Orang dulu kalau anyang-anyang naon, anyang-anyangan di dia naon. Hah? Anu kencingnya susah, naon ngaranna? Hah? Riweuh. Anu ditalean jempol suku. Cager teu. Bapak bangun tidur, lehernya nggak bisa nengok, yang dijemur sehat tuh. Tanya ke naon urusan jempol suku jeung kieu naon. Naon urusan bantal jeung hulu naon. Tapi sehat. Kenapa? Sebab yakin ke Allah. Kan urang main nanti yakin. Obat 10 macam, lain cager modal. Makanya supaya keyakinan kita kuat kepada Allah, kuncinya cuma 2. 1, mulazamatul zikir, kudu ngadawamkeun zikir. Sebab zikir itu bida'ar ruh. Sebab zikir itu makanan hati. Orang kalau hatinya sering dikasih makan, maka dia kuat. Orang kalau hatinya kuat, maka keyakinannya kepada Allah menjadi kuat. Alhamdulillah orang dia merajin zikir. Rajin bapak pemaca la ilaha illallah mun aya nu bae. Nu bae mah teu kapendak la ilaha illallah sama sekali. Eta mah tahlilan kan. Anu kedua, mulazamatul fikir, ngadawamkeun ngaji, ngadawamkeun belajar, ngadawamkeun hadir majelis taklim. Dengan orang mulazamatul zikir, mendawamkan zikir, maka yahsul ma'rifatullah, maka akan sampai kepada ma'rifatullah. Kalau orang mendawamkan belajar agama, maka dia akan sampai kepada derajat mahabbatullah, dicintai oleh Allah. Untuk ibadah pemenang itu ngaji bu, sholat pegel pak. Mun kiai sholat enak, wali sholat enak, nabi sholat enak. Tapi mun kelas urang kabeh sholat pegel. Taraweh yang ganjang-ganjang. Puasa lemes. Kalau nabi puasa enak, kiai puasa enak, wali puasa enak. Mun kelas urang kabeh mau puasa lemes. Belum. Kemarin Ramadan di kampung pula ya bapak puasa seminggu, karena seminggu nanya ke lebaran tanggal seberapa. Emang gak ada ibadah yang enak? Ada. Huduru majlis ilmi khairu min shalah al-firaqah. Hadir di pengajian lebih baik daripada ibadah daripada sholat 1000 rakaat. Berarti bapak ibu hadir ngaji 1 jam 2 jam lebih baik daripada ibadah 1000 rakaat.
Biasanya yang paling semangat hadir pengajian eta ibu-ibu, alhamdulillah. Biasanya ibu mau hadir pengajian, mau kantong keresek untuk mau tas. Kunaon ayah jauh bungkus, bolu buntel, bol balik ngaji ayah beno dicangking ayah. Dia mau orang ditu, dia bantu beda ente. Mana naon ngaran lagi baro? Orang dulu itu bodoh, tapi daek ngaji, jadi pinter. Orang dulu itu bodoh, tapi karena bodoh, nurut sama kiai, maka jadi bener. Orang akhirnya menges bodoh, loba omongna, dicarekan, lobaan manehna, ruwet urusan nuki. Bahala aya nu bodoh, hendak jeung kiai noncek nu bodoh kiai, assalamualaikum kiai lewat. Salam balik ke mana kiai? Ngelatih jenazah. Piring kiai, ayo. Nah cek mau bodohnya jero hati cair pula ya cair pula. Berhubung bodoh begitu sholat jenazah di tengah-tengah sholat jenazah dia kentut. Selesai sholat ke kiai kadek. Tadi sholat jenazah kentut ya? Iya kiai. Batal sholatnya. Kentut kiai. Kalau orang itu kentut batal wudhu, syaratnya sholat wudhu nak batal, sholatnya batal. Tadi kamu sholat kentut, berarti sholatnya batal. Itu kiai, kunaon itu? Tadi kiai kulah macam wudhu kiai. Kentut 1000 kali mau batal. Kalau orang punya ilmu, kalau orang banyak belajar agama, maka ibadahnya menjadi benar. Kalau orang banyak berzikir kepada Allah, hatinya akan menjadi lembut. Kalau hatinya lembut, satu, dia akan pandai bersyukur kepada Allah. Yang bikin hidup kita ini ruwet, ini bukan gak punya nikmat. Yang bikin kita hidup ruwet sekarang karena kita kurang syukur. Benar? Tetangga sebelah nu meuli kulkas, urang nu meuli obat dari hulu. Nu meuli kulkas ganti meuli mobil setruk. Masyaallah. Bu, dulu ada bapak datang ke kiai cek bapak be kiai, Allah muta'adil. Cek kiai aya naon? Ari batur nu sugih, kiai boga imah, boga mobil, boga motor. Kula mah tiba heula nepi ka ayeuna ngontrak di mitohatan geus Allah mau tekarunya ka kula eta kiai. Kiai geus ulah ribut dia dibere duit dia 1 miliar bawa balik. Halal kiai, halal. Syaratna hiji doang cek kiai. Naon syaratna? Syukurna dipotong hiji. Daek gitu kiai gitu. Tambahan 10 miliar cek kiai 10 miliar ditambahan. Matanya dicopot dua-duana. Daek untuk kiai. Berarti nikmat Allah nu aya di badan kurang ratusan miliar sugih kurang kabeh. Mata pun aya ibu-ibu teu boga kalung ulah ribut bu, nu penting boga hulu. Ibu make kalung bawa hulu. Bongkok. Makanya hidup di dunia kalau ada yang kurang-kurang ya sabar. Memang begitu hidup di dunia. Kita ini hidup di dunia bakal kena 3 ya 3 kabeh bakal kena 1. Hidup di dunia itu bakal diomongin orang. Jangankan kita salah bener juga diomongin orang. Pasti aya nu nyacahan urang pasti. Ada ibu-ibu gendut aya nu ngomong ke tas ibu tak gendut kolesterol. Ayah ibu-ibu kurus, ngomong ke Allah, kamu amat setetetan kurus, gak ada masalah. Halo, ayah kiai gendut, ayah ngomong ke kiai tak gendut, har kotak masjid baru ya, pengajar. Ada kiai kurus, ayah ngomong ke sangsara, jadi kiai. Itu memang hidup di dunia, jangankan kita salah bener gitu omongin orang. Ayah bapak rajin ke masjid, ayo ngomong ke si bapak rajin ke masjid, masya Allah. Dia kan geser ketua DKM itu. Ayo bapak, ayah bapak pacan pernah ke masjid, ayo ngomong ke munafik pacan pernah ke masjid.
Dulu Luqman bin Hakim punya kuda kecil, keledai karena Luqman bapaknya naik ke atas kuda, anaknya diajak jalan-jalan, anaknya nuntun kuda lewat satu kampung, nanti kurang kampung tak kolot ke bina-bina kita. Enak-enakan di atas kuda, anaknya suruh jalan. Cek Luqman salah mungkin, ganti kamu yang naik, abah nuntun, anak nu naik, bapak nuntun lewat hiji kampung, nanti kurang kampung, anak doraka gitu. Enak-enakan di atas kuda, bapaknya tidak lupa. Anaknya Cek Luqman salah deh. Wah, kaikan sorangan salah duaan juga boncengan sudah benar duaan. Ini kada kuda duaan lewat satu kampung, nanti kurang kampung kabina-bina nya jelema. Sudah tahu kudanya kecil naik duaan. Cek Luqman salah. Cek anak nabah, kaikan sorangan salah, duaan salah, boncengan salah. Tuntun juga dituntun, sudah benar dituntun. Turun dua-duanya dituntun eta kuda lewat kayak di kampung, nanti kurang kampung bloon eta jelema. Buka kuda lain ditayakan dituntun salah. Cek anak nabah kaikan sorangan salah, boncengan salah, dituntun salah. Terakhir nu bener ya basukan bener nu terakhir mah pikul be kuda nalus dipikul eta kuda lewat kayak di kampung, nanti kurang kampung Medan. Manusia memang begitu. Karena Allah Akbar adan bu. Nggak adan sudah. Tadi juga ya nunggu. Terus minum surah. Jam 5. Anu kedua, kita semua bakal hidup. Kenapa? Hidup ini pasti tidak selamanya senang, ada sedihnya, tidak selamanya lapang, ada sempitnya. Itu memang bagian hidup di dunia. Kuncinya kata Nabi, sabar. Anu katilu nu urang kabeh bakal kena hidup di dunia naon mati. Nu ngaranna mati eta hebat. Naon hebatna mati bu eueuh nu gagal. Aya nu mati gagal aya. Oh, sukses kabeh mati. Anu kedua, apa akhlak orang dulu itu yang hebat, luar biasa, sehingga menjadikan mereka orang-orang yang istimewa pada zamannya. Yang kedua, sebab orang dulu punya kepedulian. Yang kedua, sebab orang dulu dermawan. Yang kedua, sebab orang dulu punya karunia kadulur karena tetangga. Sekarang itu yang hilang di tengah masyarakat kita. Yang ada kita zaman sekarang korek pedit bakhil, sonakoh minta dikembalikan. Ayah ibu-ibu merah duit 100.000 balikan 88. Wow, pelit dasar. Orang dulu dermawan, apa saja sodako. Uga imah sudah kohan, uga mantu sudah kohan, manturana sudah kohan, lahiran sudah kohan, cukuran sudah kohan, sunatan sudah kohan deh. Sampai tetangga kula mah kebon lahiran sudah kohan. Maka orang yang dermawan ini yang kemudian nolak bala, yang menjauhkan kedermawanan ini yang menjauhkan turunnya bala. Orang dulu bapak dan ibu mengarana masjid, memakai keran, memakai kolom. Kolomnya disian 1 tahun sekali ngadaguan musim hujan.
China hijau campur biru campur hijau. Balik di pasar asupkeun sukuna ka kolem, balik di sawah asupkeun sukuna ka kolem. Kadang aya nu wudu teh buleuk balik ngeluntah di kolem. Muka kolam zaman dulu ludahnya ngambang di mana-mana. Tapi orang dulu penyakitnya teu aneh-aneh. Benar? Orang dulu kalau sakit gampang dilihat sakit kepala, panas dingin, mencret, mati, geus teu panjang-panjang. Sekarang kita penyakit aneh-aneh, komo zaman ayeuna aya penyakit ngaranna corona. Insyaallah. Kemana-mana ibu-ibu pakai masker, sampai ayah di kampung pulang ibu-ibu ngising di mana pakai masker. Harusnya orang dulu sakitnya lebih parah. Orang dulu nggak punya WC, enggak. WC lagi hektaran kebon. Luas ya. Makanya Belanda itu nggak berani lama-lama di Indonesia. Aku naon sieun, lempang ka dieu aya ranjau, kabur balik ka ditu. Hidup kita sekarang bersih. Kenapa penyakitnya aneh-aneh? Karena hilang kepedulian, hilang kedermawanan satu sama lain. Yang ada kita satu sama lain suudzon, dendam, musuhan. Maka ini kemudian keberkahan diangkat oleh Allah Subhanahu. Maka untuk membangun kebersamaan, membangun solidaritas, membangun sodako, maka mulai dari mana? Maka salah satu memulainya adalah dengan kita membangun kumpulan-kumpulan yang baik. Majlis zikir, majlis sholawat, majlis ta'lim, majlis-majlis yang baik, majlis-majlis yang mulia. Itu merontokkan penyakit-penyakit hati. Ibu punya tetangga, saya punya hati yang gak baik. Ibu punya hati yang terhadap karena tetangga datang dikiran, ibu datang dikiran, dua-duanya bareng dikiran, keluar dari majelis lemes hatinya, permusuhannya jadi makanya hidup di dunia jangan jauh dari kiai, jangan jauh dari ustaz, jangan jauh dari pondok-pondok pesantren. Insya Allah kalau kita dekat dengan pesantren, hidup kita barokah. Sebab benteng masyarakat ini pondok pesantren. Kita sedih zaman sekarang bapak dan ibu masyarakat mulai tebaduli karena pondok. Bukan anak ke sekolah mau dicarekan bolak-balik, bukan anak terus SMP ribut, bukan anak tuh bisa ngaji mencicing kabeh ribut benar. Bu, anak ibu tuh bisa bahasa Inggris, ibu tuh dosa. Anak bapak tuh lulus dari sarjana, bapak tuh dosa. Coba-coba anak bapak ibu tuh bisa ngaji, durhaka bapak dan ibu. Maka kuncinya satu apa? Kirim ke kiai, kirim ke pesantren. Insya Allah barokah anak-anak kita berada di pesantren, belajar karena kiai, belajar karena agama. Insya Allah orang tuanya hidupnya bakal barokah. Amin ya robbal. Karena waktu sudah menjelang azan, mudah-mudahan. Wahu. Jangan di rumah, itu jam dulu lewat. Mudah-mudahan pesantren ini menjadi pesantren yang barokah. Saya Bolbet beserta keluarga diberikan kemudahan, keberkahan ilmu, diberikan keberkahan dunia akhirat, keturunannya soleh dan solehah, bermanfaat di dunia dan di akhirat. Mohon maaf atas segala kurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.